MSC hatching rong parapan soceng arat pen karchopon. Bokajana long kese inglong pho hin pen son pho kimang enpon pen by rally kapadopon. Song truk jingrong pet pen akejoy pen se kelang pon. Nijang Karibang long Hamrena rong Sophia long multi utility building conference hall long kedam tang Karibang long Autonomous Council MSC kili ke padu pona hud Soceng constituency arad parman karja pidun hatching rong par alang ni BJP awut pen ong dung pen kacepai pona jok Soceng arad aning kang sampen manpeng ke do Karibia puho pen karjo pon padu keceng selang ni Soceng arad apan towar la pen kecerle hina prang si kecelang pon pa media pan alang ni perangkia thengno pen lam the cipak lang pon la pen non ke than pon mom lo than bang apan alang ni pen kacuning ni la pon padu la ke o somara pan lo than pa minang ji la pen puki pipona teng pen sai ceklem vergia pantame alang li pen than pa chinipon jong si warning pidet pen na pitame la pusona sai ceklem pa mi midet protang te sai kang than pon dia pan kare biang long Autonomous Council ACEM Dr Tuliram rong hanga pantame lam the paleji puta alang li pen perangkia tom karjo ho lam the paklang dun labang so me long chetong dun la khaing koi bothat lang so MLA Rup Singh Teron la pen ex Soceng VDC Roman Pator ex Fishery Board Chairman Joy Singh Ro Assam Small Scale Industry Secretary Arun Terang Board Chairman Richardson Hanse Ward Number Pli Commissioner Lahore Singh Ward number hini Commissioner Langkendro Hanse Moniram Teron Commissioner Lapen ke thekeringa tum chetong don se bangswame ing samjin pen pachun pon Hamren pen rostoming ti report Malong News Aradapan Meghalaya border lapen pu langpin yang aradoan apa jame ningak long pen suri ni kan sama kardom pajelo lapen labang sopi litum dak karbiang long ninge cetek long mate kace thang nai litum leader Dr Tuliram Rahang lapen litum samalo Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma lapen litum MP Horen Singh Be lapen litum dak MLA Sar Rup Singh Teron lapen litum Bharatiya Janata Party West Karbiang Long District President Rodev Ronghang lapen dak Soceng Mondor along litum Mondor President Roman Pator kahai pendang lok kadu we dak BJP klaim bang pu bang piar panan damenili suri-suri ningkang sam kardom pajirelo lasi ahok peda bangala lo dak Soceng ha warga nang litum kadu we litum chini lo kapapi lapen interstate border dak bangai pride de bangke tuwar dame kelele dolang ki junalang cetang te dolang me kelele dolang lasi ke cengsi bangke nili hala hoya bangsi ardi pipon po lapen dak elitum bangke kapapi hu lapen ketek apaing ar piklang kedam tang metric result pendang lok kadu we dame papicara son do lasi ke toklang hen na tame nili ket non ke cengsi rapor celong lo bete along tin school hem pendang lo than bang teman me interaction isap padu pon po lasi hala hoi teman ni le anutin bang putin master mande teacher lo than bang teman ni le hang pen se nun pan chuniring tung je le tum jar le puno ke thek bang lo bang pathek pi bek ni lo nang thek ti lo le tuma amumara ma le tuma ratam lo thek lo pote kamatha ja gong bang do pom se le me thaban mula master tum pen an school ke sidam de koi do an rang ke tum pen ka homri alok deklang so puthan ka spot sai kopi deng kongji la bangka kedam tang elituman Dr Tuliram Rahang CM sarpen review meeting education department hang lo adak litum phana pin khat lo la pen alang listamet notina alo than bang phan tame chuning ri jo nang le tum chekloyon thomang bongong si school a hem mate lu ke than pami me lo pote nang le tom phan hadak mai lo masi lituma CM sar masik waida kalam pulo je nang le tum lo jong se than pa me brote so cause notice ang people la pen so cause notice ang pidata aro claim le tholang boda nang le tomasa guri tame ing thanang kok ko si to la so puthan non power ke rata tum pen an kar idu so puthan iklan konje la bang la lo hok lo lituma CM sar bang do we lituma chini la bang ke claim se ka peklang la se alang likai tame non mat ke nili jar mai lo tame nili personally le ponoi man nili tum kaching ki thanang no lituma CM sar pu kong lo je non apong bang ke West Karbiang Long apansi aprangsi priority made paching thora sai bang claim po lo la si la bang so putha tame alang li si bene si dak ke ban jalam dolo la si non nili tum parliamentary committee meeting same dak West Karbiang Long ke ban ita dolo la pen isi meeting anda alang li pulo ya dak West Karbiang Long made branch secretary lo dak ke ban jalam dolo la si hala hoi ban lo bote nang litum kadowe dak teklong la po kaching wa alam kadowe litum dak ground relative ang teknologi
Jakhong ni phai Krisiar ni Karibi Student Association Bokajan Regional Committee tumpen patirpi ponsi Bokajan angkang along son pho ke manga puta khom tharo ke thom sose abad pache jeng pon son si kese Bokajan Regional Committee ame pho lal sing ing tila pen chun bang nobin rong petum japon si kese tiripi ame pho thang sing timong chun bang buddho terang Assistant Secretary Raju ingti dihin rimbang bali ingti klambang Barnabas Killing Organizing Secretary IC Bokajan David Phangchul apen Habarkha Regional Committee ame pho lapen chun bang Difo Regional Committee ame pho lapen chun bang lapen penang an kese CEC along klembang pubang piatum cetong dun bang so bat pacheng pon nang kok atheke prabjin pen Indian Constitution along ke tok ateng pen Article 244A ke pachun nangji inglong aso kaliato phan ke trading license pilong le Karibiang Long Autonomous Council arlo wareng ki pipon along ne bodejima jutang pawe det nangji inglong aso kaliato phan an ke long le patta pia masi pilong le lapen inglong aso kalian phan Karibiang Long Autonomous Council water list along pen amen kang than serak nangji an par talabang so ni ada porphai Kresia porpen dilai silonijan hanjang lang solong chingrum si angdiang don pen bat pacheng ponsi amrajan garam pani pen bur ponsi Bokajan town CCI pen puthot khatkhati lahorijan pen nang chirui thusi khatkhati don kam ke pathua klamalong pale damsi bat pacheng ington pon hanjang lang somen Rajib Sonrong pi report Malong News bike rally program kya niklo Garbi local ya song hin pen Nidak Bokajan Harwar Garang so peace and awareness rally ki joine gila lo itu penang ana demand do hala bang so demand ken litu aprangsi gila lo itum phan Karbiang Long lapen di mahasau pen phan ajak ting plui pen litum article 244A na pachung pinang jitu ningkan pikep so se litum ki hang kataram awe apran amui kedam nang bom tame central government punon state government punon hang initiative NA protam de litum Karbiak khai tum do joy poma kecak lum poma hala bang so kecak lum le Japan puthot Karbia rat paju ingkur bonodi ame kapang bonodi athi itu di song se song pame me kachi song re itu or tipte pedante ini tu ke manga mo pa bang tingam de ji lapen pining menghejong election campaign ahut Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sharma kanije pondo je inglong aso kale de teman-teman longle pata lapen jadi ngasih ala bangso alama bang en di tum garbi no chole aso hin me ke don dong tin thekhe hala bangso kachi don thekhe hala bangso ning ki ku mo paklang bate inglong so farman si raji kanji athi kado kabeda chinilo Garbiang Long lapen di mahasau 6 district rodang te inglong aso tuman kirai ko majakong hala bangso kirai ko majakong si non ke central government state government nangki PG nangki bonnet PG pas bor irong lasi hala bangso nangki PG hala bangso nangki bonnet nangki Garbi no chole song de mo ki bang hilang ke ani de chino de lapen ta song ame de bang la am pangkang ko bokki lapen ini tumlong inglong aso kali dera khai apit or khai do inglong aso khai farman putate opisi bang khai phai tu or pitole lo hala ma thapa minangji kasi tum hala hoya ki mang hala hay ning ki jangje hala ning ki pat pumpen pote rat khali si ke pacherop to patu jiwasi itu lo langsung peace and awareness rally ki patopon kudanar pen ala itu kecingum lapen mana angkangan itu sini dambu ahok pet ke nilitum longi dim la bangso rally claim lo haroghat tak claim lo difuda claim lo non bogojan asinon la bangso areli long nitum Karbiang Long atok anu Karbi lo chole song arorim doan mate khai kaching honarat on la bangso areli long participate lo kasi pin ditum dakpen bike rally da po bogojan pen na po bogojan laurijan ha Nagaland gate na po Nagaland gate pen bangsi pen khod ditum ada ki public meeting de arrange hala bangso khotputi legal lo silu public meeting de arrange hala bangso mailong kame ditum Karbi khai long reng dok ni itu itu penang ala bam kan pun ini la bangso ready long iltum bang suri sira pro amulu ki doji ang ring do atinon ta bang igom lang bangso ready long he non ke khai ki vir lo kado ka rat ka chinilo asi hala bangso khai ki vir long ko mania song pen ki patiri pi kon patak de hala bangso song long nang ni pera kado ko tu pak song long di ko ini sih bangso ready long menit bang situ dun Karbiang Long Autonomous Council pe non ke bang hilang ni nilit tu magdimana mukha
hangat ta initiative and aid lo tante nitum kati song ma ington contact bidet ko achala bangso kati song ington ti de lo tante Karbin Long termas council mo Karbin Long kasi situation di Canada kasi alang nitum si response nang ji kasi alang nitum competent authority kasi alang nitum competent authority lo Karbiarat inglong so khai pan kuson si kerai kom jima alang nitum response ti change technology Autonomous state Mapjin pen implement sarana for central government, state government, tapi nung hejong Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma Kaningje Pondo, je inglong asu kali dia kata kami, kami panas hari ini. Hal hai mukhadir pen separate electoral rule, bontuka, kan inglong termas kausin dan posisi pasang lirik. Hal hai sia diman, pasti jirakan di itu. Bogadan district di Pamanja long mangke Karbin Long song mangke laki sikloidun tekhe. Hala bangso ka sikloidun tekhe kasi paklang hanu pili. Lo chale song pela bangso hawalang kami si reli gina song. Kasi laki Karbin lo chale song pena kadiman pelan kali Karbiarat sikloidun Jakhong ni phai kri CR ni Amreng constituency ke parlo arnam teplong habaralong aki joy pen kiso kelang pedopon lapen ke medicine hewis tami aki joy pen ronpon labang so kira pajir pon lake nijang Karbianglong along KSA inglong podong kamukam head branch West Karbianglong legal forum West Karbianglong chamber of commerce West Karbianglong labor union dong kamukam yud lapen charity NGO hamren tum chingrum pet pen sila bang so asai ke dengpon lapen labang so arong along ke chilenga tawar kahinu pigajok monire tum kedam ke bang siksak hektik lo pusi hada karara tum nang phan pachini dun lapen ke kisok yun ka chilang ja phanta prabjin ben medical sub center nang bipia sonte messenger pusi nang tuning ripon ke rap pajir dama bang phop tumamen la ke kese ami phulong kiribi chamber of commerce chairman Michael Kramsa legal forum ami pho general santau bi labor and union ami pho manap Kramsa dongkamukam yud ami pho jirjar teron lapen charity NGO hamren ami pho birton ingjai dongkamukam ben janta bi report Malong News ya pansi ya India Saudaman Choro part dulu ini rada ini tum anam teplong along free medical camp angki bialong ini tum la medical staff tum ben cimpi than pen la pen ini long ajarab dun mate ini long chamber commerce aro ada Amreng sabrans la pen la dilmuk sabrans la pen haipur sabrans langi tunda me ulan tan chirap bungo langi manta ini liko rang thuk pilo lapen non ladak anam tiplong along itum klemar pet lapen song chingum pet ning sipen ning ke pen bu alangli tu mapan tameli kin pen tame maling tum da chamber ko mas pen samelan to chirap mun thek pot tu pot pilo ladak ning tuma song men do chirap bun ke Karbin legal forum do lapen ladak KSA do lapen charity NGO hamben pendo lapen dak nong kamukam youth association dum do lapen dak labor union dum do lapen tum song pri province ni tum chimchi tham pensi pini kamera dak uthot ok pan pen kijok nangji lapen kisukun pen kijok nangji ko mak pensi ni tum pini labang swasai dum bang ko ana bang pu bang pian lo pini bang so si kelang pas muadap aku bangke bang farusira bang tokep bason dulu kami bang bom lang pinjam yang kini tum lang pom bom ko mo kenal porset ko finalis bangke long konti nang tum la bang so ai kem ko nanne kanane arong ason tibi dami ason pini dola kam ni ngamat ason do ini panili tum kedam tang ko samili tum la rongkhang hawar same hanok area la kenan bela pura la so din tame bi tan lo khaya la pen buthol bang thon tum dak bithung area bi hoi kudo la pen la hatimura pula so area pundo halak tamil tum bidam lo buthot aku non dak anan te plong si na terang pi camping ke bang honang ni tum han ko pi ason sinang wan pi ko ko chak de la tovar na nang wan pola sonda lo tovar van po sita van po chon na ta van thelo chuning ta san tovarang selang po ke pui ke sita na anta van thi la pang si so tovar ta la si do bom lang na anta kami lang aning kan e do lo tovar na van pi punang ka chacha ke sita min anta na van pi ke thelo so tovar tama photang da ta santang da po che tham thera re ha thela pen ta che pona la che nang gari pen ta che pona na ni pen ka ani ja ki ko kisong ke phoda ka na pen ta na na pen pin ke ban ka na pen chini lo mate
Sorkar pen labang sorong nong kupi pinang kerap cetek long nang itu. Ni tam hang sokar penang kira pun te lada kecil teglong betul na kering long ni long kom dulu Hamsu long dulu mah. hamsu lahai dulu hamsu ta patang mang we sik hamsu ta ketang penang hang perpom lok sopo hating gede puasa lu ani itu memang mari lah hawal anu thai sorama non puta la pusi do khairo ahem bangan ningkan do ulo ningkan thomne ningkan phini an dulu Labang sodim ko mas naik klem lon te hela nak dak ini pas ke joising be si kontrak amara fit bangke non nang ko puri tu bangke noronjit Ni nang li kupi asong pen sinaje tong den ilo la pen kupi piason se cerap don ilo. Nili tu me amen tensi bang, nili tu ma song amen ke charity bu, ke dak ke cerap dun ke medical camp no cerap dun no. Nang li tum lapuson kunan ne ke cerap don son do uno mah. La so prang sita me nili tu kada gong khang gong tami nili tu khang tami medical camp dolo, tapi buthot la bithung gong tami do tulo, pini da tami dang ke camp. Nang li hamren pen lapuan ke bang nang li la hamren pen lapu condition kupi ka ceprek thek long no. Hamren ben prek ke isi towar bang ke sabsu bene hedi hada bang towar bang heno hoy aben ini adim ke lang mesen ke bethang mo ledang se sen ta towar bang le sabsu serma chat te jingthur cheri on hamren ason dakar be jingthuri aben dolang school ta me ge isi langdam lo te adung arai sta me sub center ta me abe medical sub center ta me kenang soblo tesu ke chelang phan so la isi ni aur mo le lang te dakar me sen je adi jingthuri Kupi asong me sila dak. Nai don iglo. Ni da kesing na ko. Akan pini nang li tum ada mang kecil tong nun pen ladak ahawar long kupi si ke thek long no. Kadak ni tum laso habar long ke bang mane itum lang kang lum adim pusina ka humri ke cengke machino ni tum adim nang lerok bang da ke chijin so me school punon habit haram long song se mande da son biria we wala we thanga we aben school long pusita student tum bang content done rong sorta na jethanek the mena teacher tum pusita me langwe we pusi dak rong sorta na jethan dun lasi la so adim long bang ni tum hamphang asong ben itum non dak ke bang saram nitum chingki bai pen non la phan strictly action teacher do manda en po bani tum ang song sita chingki jethan pom Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 Hamphang Aparman Klarda Kabirta.